Iawn. Wel, dyn ni'n mynd i ganolbwyntio ar yr hanes yma yn Luc 7 bore yma, ac byddai Beibl yn handi iawn o'ch blaenau chi hefyd mwyn i chi allu dilyn. Un atgoffa ni, gan fod pythefnos wedi bod ers tro diwethaf ni'n edrych ar Luc 7, rhaid ofyn bod chi fel fi yn anghofio be gaethwch chi gynnod o, heb sôn am beth wnaethon ni edrych arno pythefnos yn ôl. Wnaethon ni edrych ar Iesu yn iachau gwas y canwriad, os chi'n cofio, yn cael ei symud i dosturi tuag ato fe yn enwedig, a'i was, wrth gwrs, a oedd e'n dweud bod e ddim wedi gweld neb a gymaint o ffydd a y canwriad yma. Oedd y canwriad wedi edrych ar Iesu a gweld bod gyda fe gymaint o awdurdod a grym, dim ond angen dweud gair oedd e, a oedd e'n credu mor gryf a hynny a bydde Iesu yn abl i achau ei wasau. A wedyn, fe welson ni, nid yn unig bod yr arglwydd yn tosturio at y rai sy'n dod ato fe ac yn ei geisio fe, ond hyd yn oed y rai sydd ddim yn gofyn, sydd ddim yn gofyn dim. A oedd gwraig gyda, oedd hi'n weddw, oedd hi wedi colli mab, oedd hynny'n golygu dim dyfodol iddi, ac eto oedd yr arglwydd wedi cael ei symud gan dosturi i ymyrryd a atgyfodi y mab yma. Nawr, mae hwnna'n bwysig oherwydd, os sylwch chi heddi, y peth cyntaf sy'n cael ei nodi i ni yn adnod 18 yw fod y disgyblion sydd gan Ioan yn mynd nawr at Ioan ac yn esbonio dyma be mae Iesu wedi bod yn wneud. Mae'n rhoi adroddiad iddo fe. Okay? Mae hwnna'n bwysig. Felly mae disgyblion oedd gan Ioan, pobl yn dilyn Ioan, wedi mynd nôl at Ioan, a y cyd-destun yw fod Ioan yn y carchar ar y pwynt yma, ac yn esbonio iddo fe be sydd wedi digwydd. A mae hwnna'n dod yn ni at y pwynt cyntaf cwestiwn anisgwyl. Mae yna gwestiwn anisgwyl yn dod o Ioan. Byddech chi ddim, fi'n credu, yn disgwyl bydde Ioan yn gofyn y cwestiwn yma. Ioan fedyddiwr nawr. Mae'n gofyn y cwestiwn yn syml, mae'n anfon ei ddilynwyr at Iesu ofyn, ai ti yw y Meseia? Ai ti rili yw y Meseia? Nawr, Ioan fedyddiwr yw'r un oedd yn dweud am Iesu, dyma oen Duw sy'n cymryd y maith bechodau'r byd. Dwi ddim yn deilwng o ddatod carau esgidiau neu sandalau. A nawr, mae Ioan fedyddiwr yn dweud, ai ti yw'r Meseia? Ai ti rili yw'r un sydd wedi dod i achub ein pobl? Sylwch ar yr adnod. Galwodd yntau, adnod 19, ddau oedd ddisgyblion ato, a'i hanfon at yr arglwydd gan ofyn, ai ti yw'r hwn sydd i ddod, ai am rhywun arall yr ydym i ddisgwyl? Mae Ioan yn gofyn, ydw i wedi gwneud mistake? Ai ti yw y Meseia? A mae rai gofyn y cwestiwn, pam fod e'n gofyn hyn? Nawr, mae rai yn awgrymu fod e'n gofyn hyn lles ei ddisgyblion, lles y disgyblion sydd gyda fe, fel bod nhw'n gallu ffindio mas dros di nhw eu hunan, ai fe yw'r Meseia. Nid dyna yw'r rheswm fan hyn, yn esbonio pam, yn adnod 22, mae Iesu sydd yn adnabod pob calon yn dweud wrth y disgyblion, ewch yn ôl a dweud wrth Ioan beth sydd wedi digwydd. Os bydde fe'r lles y disgyblion, wrth i'r disgyblion ddod a gweld dros nhw eu hunan, bydden nhw'n gallu cael eu bodloni, ond na, mae eisiau iddyn nhw fynd nôl a dweud wrth Ioan. A'r cwestiwn yw, wel pam te? Pam fod Ioan yn y sefyllfa yma? Lle mae nawr yn gofyn y cwestiwn, ai ti yw yr un sydd i ddod? Sydd wedi dod i achub ein pobl, y Meseia? Wel, yr rheswm pam yw oherwydd fod e yn y carchar, a mae e'n stryglo i edrych ar ac i glywed am yr hyn mae Iesu'n gwneud, ac i gysoni hynny gyda beth oedd e'n disgwyl oedd y Meseia mynd i ddod a gwneud, yn syml. Okay? Dyw e ddim yn ei sens iddo fe. Mae e fyna yn y carchar, a mae e wedi disgwyl fod yr arglwydd Iesu'n dod mwyn sefydlu cyfiawnder ar y ddaear, i ddod a barnu rhai anghyfiawn, i ddod a sorto pethau mas. Ond mae e yn y carchar. Dyw pethau ddim yn cael ei sorto mas. Mae e yn y carchar anghyfiawnder, so wedi'n unrhyw beth o'i le, ond galw mas rhywun oedd, y brenin ar y pryd, Herod Antipas. Mae yna un diwynydd yn dweud, John was already in prison and things had begun to appear incomprehensible to him.
He had expected that Christ would speedily destroy the powers of darkness and judge the unrighteous. Ond lle mae e? Mae e yn y carchar. Oedd e'n disgwyl y bydde fe fyna yn joio bywyd gyda'r arglwydd Iesu. Yn profi teyrnas nefoedd ar y ddeiar. Ond dyw e ddim yn profi hynny yw e. Ac felly, oherwydd hynny, mae e'n stryglo i ddeall beth sy'n digwydd. Ai ti te yw'r Meseia, a dwi wedi gwneud mistake. Sylwch te, mae amheuon ganddo fe. Mae'n cwestiynu. Dyw e ddim yn gallu deall sut mae hyn yn bosib. A mae hynny wedi digwydd, mae hyn yn bwysig oherwydd ei amgylchiadau fe. Mae Iesu yr un arglwydd, yr un Meseia, ond mae amgylchiadau Ioan Fedyddiwr wedi achosi iddo fe ofyn cwestiynau ac amau. Mae hwnna'n bwysig iawn fan hyn. Ac eto, sylwch sut mae Iesu'n delio gyda Ioan. Ydy e'n gweud, rhag dy gwylydd di? Na. Ydy e'n dweud, sut ar y ddeiar las, ar ôl popeth ti wedi cael profi, sut allu di gwestiynu'r fath beth? Dwi wedi ddewis di, mae'r arglwydd wedi ddewis di i fod yn rhagflaenydd i'r Meseia. Sut gallu ti ame y fath beth? Na? Dyma sydd yn cael ei ddweud wrthyn ni te. Edrychwch ar y darlleniad. Ar ôl iddo fe fynd ato fe, mae'n dweud adnod 21, y pryd hwnnw, iachawdd ef lawer o afael afiechydon a phlai ac ysbrydion drwg a'r hoes ei golwg i lawer o ddeillion. Ac atebodd ef hwy, ewch, a dywedwch wrth Ioan yr hyn yr ydych wedi ei weld ac wedi ei glywed. Y mae'r deillion yn cael ei golwg yn ôl, y cloffion yn cerdded, y gwahangleifion yn cael ei glanhau, a'r byddariaid yn clywed. Y meirw yn codi, y tlodion yn cael clywed y newydd da. Dyna sut mae Iesu'n ymateb i'r cwestiwn. A falle bod hwnna'n swnio'n hollol bizar i ni. Pam fydde'r arglwydd Iesu yn ateb fel na? Y rheswm pam mae'r arglwydd Iesu'n ymateb fel na yw oherwydd bod e'n gwybod fod Ioan Fedyddiwr yn gwybod ei Feibl. Dyna pam mae'n ateb fel na. Mae'n gwybod fod Ioan Fedyddiwr yn gwybod ei Feibl. Beth mae'n dweud yn syml fyna yw, Ioan, ti wedi colli golwg ar pam dwi wedi dod. Nid jyst mwyn gwneud y pethau oedd Ioan Fedyddiwr yn disgwyl i Iesu wneud, ond i wneud cymaint mwy na hynny. A beth mae Iesu'n gwneud yw, mae e'n dangos i'r disgyblion beth mae wedi bod yn wneud mewn gweithred, ond mae hefyd yn dweud, cer i ddweud wrtho fe, y pethau yma, y pethau penodol yma, dwi wedi bod yn wneud, y rhestr yma o bethau. A dyle fe fod yn canu clwch i Ioan, wrth iddo fe glywed. So wrth i'r disgyblion fynd nôl, bydde'r disgyblion yn dweud, mae Iesu wedi dweud hyn wrth ti Ioan. Dwi'n gwneud hyn, dwi'n gwneud y llall, dwi'n gwneud y rhestr yma. Ac wrth i hynny ddigwydd, bydde fe'n canu clwch yng nghalon ac yn ymhen Ioan, achos beth mae'n pwyntio fe at yw Eseia 61, enghraifft, ac Eseia 35, enghraifft, lle byddech chi'n gweld rhestr o'r union bethau yma, oedd Eseia wedi dweud y bydde'r Meseia yn gwneud. A'r pwynt yw hyn. Nathon ni edrych ar hyn, chi'n cofio edrych ar Luc 4 enghraifft, lle oedd Iesu wedi dod i'r synagog a wedi agor Eseia 61 lan, adnod 18 ac 19 o Luc 4 yw hwn. Mae'r ysbryd yr arglwydd arnaf oherwydd iddo fe neinio. Mae hwn yn ddyfyniad nawr, mae'n darllen o Eseia 61. I bregethu'r newydd da i glodion. Y mae wedi fanfon i gyhoeddi rhyddhad i garcharorion, adferiad golwg i ddeillion, ac i beri i'r gorthrymedig gerdded yn rhydd, i gyhoeddi blwyddyn ffafr yr arglwydd. A be mae'n neud yw, mae'n esbonio Eseia i Ioan, nag wyt ti'n cofio yn y Beibl, yn y gair, proffwyd Eseia wedi dweud yn barod, mae dyma pam fi wedi dod. I gyhoeddi blwyddyn ffafr yr arglwydd, i wneud y holl bethau yma fi wedi bod yn wneud. Pam wyt ti'n ame, pan fi'n cyflawni, beth mae'r arglwydd wedi dweud y byddwn ni'n wneud.
Ond yn ddiddorol fyna, os chi'n cofio, yn Luc pennod 4, oedd yr arglwydd Iesu wedi gadael un darn mas, yn dod e? Chi'n cofio? I gyhoeddi blwyddyn ffafr yr arglwydd, ac os byddwch chi'n cymharu hwnna gyda Eseia 61, mae yna ddarn bach o'r adnod ola yna sydd yn cael ei adael mas, sef a dydd dial ein Duw ni. A dyw hwnna ddim yna. Dyw'r arglwydd Iesu ddim yn dweud hwnna. Pam? Oherwydd dyw'r amser yna ddim wedi dod eto. So pan mae Iesu'n dweud, mae hwn yn cael ei gyflawni o'ch blaen chi, y darn cyntaf yw e. Blwyddyn ffafr yr arglwydd, yr amser, dydd gras mewn gwirionedd, yr amser lle mae Iesu wedi dod i amlygu ei ogoniant, i ddangos tosturi, i ddangos ei nerthau, ac i alw pobl i edifeirwch i droi. Mae'r holl bethau yna'n wir, dyma'r amser. Ond dyw'r farn, dyw'r sefydlu cyfiawnder, os liciwch chi, hynny yw fel teyrnas ddim wedi dod eto. Beth sydd wedi digwydd yw, yn ei amgylchiadau, mae Ioan wedi dod yn ddiamynedd. Mae e wedi disgwyl y bydde pethau'n digwydd yn ei amser e. A nag ni'n gallu cydymdeimlo gyda Ioan Fedyddiwr fyna? Mae'n amgylchiadau ni pan i ni'n dioddau yn gallu gwneud i ni deimlo fel yna. Arglwydd, pam nag wyt ti'n gwneud hyn? Pam nag wyt ti'n gwneud y llall? Dwi'n disgwyl i ti weithredu fel hyn, arglwydd. Nag wyt ti'n mynd i wneud hyn a'r llall ag arall? A be mae Iesu'n dweud fan hyn? Hang on, cofio dy Feibl. Dyma'r amser nawr, dyma be fi'n neud nawr. Dyw hwnna ddim yn neud fi'n llai o Feseia. Dwi yr un Meseia, mae'n dweud. A dwi'n cyflawni'r hyn dwi wedi dweud y byddai'n ei gyflawni. Beth mae'n neud yw mae'n pwyntio Ioan at y gair ac yn ei gysuro fe. Na chi fendigedig yw'r arglwydd Iesu. Bod e ddim jyst yn gadael Ioan yn y twll mae ynddo fe, neu yn y carchar ysbrydol mae ynddo fe, lle mae'n amau ac yn cwestiynu, mae'n atgyfnerthu fe. Mae'n dweud, hang on, cofia beth sydd wedi cael ei addo. Cofia beth mae'n dweud o'n i'n mynd i ddod a gwneud, a wedyn edrych ar fy ngweinidogaeth i. Nag i fi wneud e? Chi'n gweld, oedd beth oedd Ioan yn disgwyl i'r arglwydd wneud ddim yn anghywir. Oedd e'n mynd i wneud e. Ond mae'n ddiddorol nag yw e. Mae'r ffaith bod hynny ddim yn digwydd pan i ni moyn iddo fe ddigwydd yn gallu achosi amheuon i ni. Yn gallu gyrru Ioan i'r fath bwynt lle mae'n dechrau gofyn y cwestiwn, ai ti hyd yn oed i'r Meseia te? Gan nag yw hwn yn digwydd yn fy amseru i. A mae eisiau ni fod yn ofalus yn dos bod ni ddim yn syrthio i'r un trap. A mae Iesu'n dweud hyn, gwyn eich byd chi os nag chi'n syrthio mewn i'r un trap mewn gwirionedd. Mae'n dweud hynny'n adnod 23, mae'n dweud mewn ffordd gwahanol, ond mae'n dweud, lle mae e, gwyn ei fyd y sawl na ddaw cwymp iddo o'm hachos i. Yn ddiddorol, y gair am cwymp fyna yn y Groeg yw scandalitzo. Chi eisiau dyfalu beth yw ystyr defnydd y gair yna heddi? Scandal, yma. Bod chi'n syrthio i'r trap o rhywbeth. Bod e'n yn dod, a mae'n debyg mae bwriad y gair yw anifail yn sefyll ar bren fel bait stick yn llythrenol. So dychmygwch bod trap wedi cael ei osod, a bod anifail yn dod ac yn sefyll ar y pren yna sy'n gosod y trap off ac yn cael ei ddala. Bod chi'n sefyll ar hwnna, a bod e'n achosi bod chi'n cael eich dala. Be mae Iesu'n dweud yw, gwyliwch a gwyn ei fyd y sawl sydd ddim yn cael ei ddal yn cael ei trapo oherwydd yr arglwydd Iesu, oherwydd bod nhw nid oherwydd yr arglwydd Iesu, ond oherwydd bod nhw'n camddeall yr arglwydd Iesu, neu ddim yn trysto yn amseru'r arglwydd Iesu yn y cyd-destun yma. A felly i ni, tybed oes gyda ni amheuon, tybed oes gyda ni gwestiynau sydd yn codi oherwydd fod yr arglwydd Iesu ddim yn gweithredu, ddim yn gweithio fel i ni yn disgwyl iddo fe weithio, yn ôl ein ffyrdd ni yn amseru ni. Gwyliwch bod chi ddim yn syrthio i'r un trap a Ioan Fedyddiwr, a gweddiwch a ceisiwch yr arglwydd. Ceisiwch yr arglwydd, a ceisiwch yr arglwydd a gofyn. Dyna un peth da am Ioan, efe. Dyw e ddim yn pwdi yn y carchar. Be mae'n neud? Mae'n danfon rhywun i ofyn, ai ti yw y Meseia? Dyw e ddim yn chwilio am esgusodion ac yn cuddio. Mae'n danfon rhywun i ofyn. Fi eisiau gwybod, fi eisiau bod yn siŵr.
os ych chi'n ansicr, ceisiwch, ewch at yr arglwydd. Peidiwch rhedeg bant, ewch ato fe a gofyn. Ac mi gewch chi ateb. A'r chances yw bydd yr arglwydd yn ateb fel mae'n ateb fan hyn. Trwy y gair. Ewch ag edrych yn y Beibl. Mae'n atgyfnerthu pwy yw Iesu. Mae'n anhygoel nag yw e fod yr arglwydd Iesu yn cysoni pwy yw e o ran ei weithredoedd gyda'r gair. Gyda Eseia, enghraifft, sydd yn dangos i Ioan, o na, dwi'n iawn, mae'n gywir, fe yw y Meseia. A chi'n gwybod, trwy hanes, mae hwn yn gysur i ni fi'n credu, trwy hanes mae pobl fel Eseia, pobl fel Jeremia, pobl fel Ioan Fedyddiwr wedi syrthio i amheuon. Wedi syrthio i'r un math o sefyllfa Ioan fan hyn. Mae Eseia'n cael struggles, mae Jeremia yn cyrraedd pwynt lle mae'n dweud, sa eisiau gwneud hyn rhagor, sa eisiau bod yn broffwyd rhagor. Sneb yn gwrando arno, mae hwn yn pointless. Ond chi'n sylwi, pwy mae'n dweud hwnna wrth? Mae'n dweud hwnna wrth yr arglwydd. Mae'n dod â'i gwynion at yr arglwydd. A mae'r arglwydd yn ei ras ac yn ei dosturi yn ateb ac yn atgyfnerthu. Os y struggles, ewch yn nhw at yr arglwydd. Os ys amheuon, ewch yn nhw at yr arglwydd. A gnewch hynny gyda'r Beibl ar agor fel bod chi'n gallu gweld a clywed yr arglwydd yn ateb. A felly, falle fod y cwestiwn yn anisgwyl i ni, mae'n dangos i ni natur ddynol. Mae Ioan, fel ni, yn un sydd yn gallu syrthio oherwydd amgylchiadau anodd i amheuon. Dyle fe, falle gallech chi ddadle, wybod yn well yr un sydd wedi gweld yr arglwydd am yr un yw e, ond hyd yn oed wedyn i ni'n gallu syrthio. Yn yr un ffordd, dyle ni wybod yn well. Chi'n edrych yn ôl ar eich bywyd, chi'n edrych yn ôl ar sut mae'r arglwydd wedi gweithio yn y gorffennol yn eich bywyd, chi y pethau mae wedi wneud, ambell dro yn wirthiol, a chi'n meddwl sut allai dal i fod syrthio i amheuon ac i gwestiynau ac i struggles ynglyn â beth mae'r arglwydd Iesu'n ei wneud. Cofiwch i ni'n ddynol, ond mae gras ar gael. Nawr, yn ail, nawr ar ôl i'r tyrfaoedd yn ddiddorol Adel, mae'n troi, ar ôl i'r disgyblion Ioan Adel, mae'n troi nawr at y gweddill, a mae'n defnyddio hwn fel teaching moment, os liciwch chi. Cyfle nawr i ddysgu nhw. Peidiwch chi o edrych lawr ar Ioan, oherwydd beth sy'n newydd ddigwydd. A dyma mae'n dweud, wel i ddechrau, mae'n dweud, pan ydych chi i weld Ioan Fedyddiwr, beth o'ch chi'n disgwyl gweld, basically? Beth eithwch chi mwyn gweld? A'i brwynen, ryd, yn siglon y gwynt. A'i rhywun mewn dillad esmwyth posh, rhywun sort of, pwysig. Beth o'ch chi'n disgwyl gweld yn yr anialwch? Rhyw fath o ddarlun fan hyn, a'i rhywun sydd yn meddwl yn fawr o'i hynna, statws gyda fe. Ac a'i'n simsan fel wimp bron, rhywun sydd yn cael ei ysgwyd yn y gwynt yn hawdd. A pwynt yw, na. Pwy oedd Ioan Fedyddiwr? Un oedd yn ffyddlon i'r arglwydd. Un oedd wedi proffwydo, un oedd yn rhagflaenydd i Iesu Grist. Dyma mae'n dweud o adnod 25 ymlaen. Un sydd wedi cyflawni yr hyn oedd yn cael ei ddweud yn y proffwydi. Dyma'r un adnod 27, mae'n ysgrifenedig amdano, wele fi'n anfon fy nghenad o'th flaen i baratoi'r ffordd ar dy gyfer. Mae Ioan, trwy ras a nerth Duw, wedi cyflawni beth oedd wedi cael ei anfon i'w wneud. A mae'r arglwydd yn dyrchafu hwnna, os chi'n sylwi. Nid oherwydd Ioan, newn ni weld hynny mewn munud. A mae'n dweud rhywbeth anhygoel am Ioan wedyn. Sylwch ar hyn, adnod 28. Rwy'n dweud wrthych, nid oes ymhlith meibion gwragedd, neb mwy na Ioan. So ymhlith meibion gwragedd, pobl ar y ddeiar, sneb mwy na Ioan. Mae'n giant. Ond dyw Iesu ddim yn gorffen fyna, sylwch chi. Ac eto, mae'r lleiaf yn heyrnas Dduw yn fwy nag ef. A mae'n swnio, mae'n anod nag yw e. Mae'r lleiaf yn heyrnas nefoedd yn fwy na Ioan, yr un sydd fwyaf ar y ddeiar. Mae'n swnio fel paradox nag yw e, byddai'n gwrthweud i hynny. Mae'r mwyaf mewn un lle a'r lleiaf mewn lle arall. Ond fel mae Warren Wiersbe fi'n credu'n dweud,
Mae'n dibynnu pa ochr o'r linell i chi arno fe. Dyna beth sydd mae'n esbonio fe. Pa ochr o iachawdwriaeth i chi arno fe fan hyn. Cyn fod Iesu'n cyflawni iachawdwriaeth neu ar ôl. Hynny yw, y gwaith achubol ar y groes a'i atgyfodiad. A beth mae Iesu'n esbonio fan hyn yw, a gyda llaw, pan ni'n sôn am rhywun yn fawr neu'r lleia fan hyn, dyw e ddim yn sôn am statws, mae'n sôn am breintiau a bendith, y fraint mae wedi derbyn. So oedd Ioan yn fawr yn yr ystyr bod e wedi cael ei freintio'n fawr. I fod yr un sydd wedi bod yn rhagfleunydd Iesu Grist. Na chi anrhydedd yw hwnna. Na chi fraint yw hwnna. Ond mae'n dweud, ond mae braint yr rhai sydd yn heirnas ddew ar y ddeiar yn gymaint mwy na hyd yn oed y breintiau sydd yn dod i Ioan Fedyddiwr. Achos mae e'n un sydd yn perthyn i'r hen gyfamod. Buodd e farw cyn bod e'n cael gweld cyflawniad popeth oedd Iesu Grist wedi gwneud a wedi dod i wneud. Ond i ni, enghraifft nawr, yn gallu dweud mae gyda ni y fraint o fod yn rhan o deyrnas Dduw ar y ddeiar. Mae'r deyrnas wedi ei sefydlu. Ac i ni'n perthyn i'r deyrnas yna. I ni'n rai sydd wedi gweld pwy yw Iesu a beth yw cyflawniad gwaith Iesu yn ei gyflawnder. Mae'n braint ni yn arferthol. Meddyliwch chi nôl i'r holl proffwydi yna. O'n nhw'n credu, ond ddim yn gwybod beth oedd diwedd y stori, a ddim wedi profi diwedd y stori. I ni yn profi bywyd lle mae llen y deml wedi cael ei agor, a mae access i'r arglwydd Dduw drwy Iesu Grist. Doedden nhw ddim ar y ddeiar. Mae'n breintiau ni'n anhygoel. A chi bod, mae hwnna mor bwysig bod ni'n cofio hynny. Mae yna lot o bethau sy'n gallu bod yn anodd yn ein bywydau ni. Mae yna lot o struggles i ni'n mynd i wynebu. Ond mae'n breintiau ni'n anferth os oes access gyda ni at Dduw y Tad drwy'r arglwydd Iesu, oherwydd fod e wedi cyflawni gwaith achubiaeth ar y groes. Na chi fraint sydd gyda ni. Bod ni'n gallu dweud hynny. I ni yn blant sydd yn byw yn offeiriaid i'r arglwydd Dduw. Plant Duw i hunan. I ni'n gallu galw arno fe Abba Dad. Na chi anogaeth yw hwnna. Cofiwch hynny pan mae pethau'n anodd. Mae gyda ni gymaint o fraint o allu dweud, dwi'n rhan o deyrnas nefoedd. Dwi'n blentyn Duw y goruchaf. Ac yn ola, nid yn unig mae'n pwyntio hynny mas fel rhyw fath o teaching moment, peidiwch edrych lawr ar Ioan, ond yn drydydd hefyd, mae'n troi y cyfan rownd arnyn nhw eu hunan. A mae'n dweud, wel beth am eich calonau chi nawr te? Chi'n edrych ar Ioan Fedyddiwr falle ac yn cwestiynu Ioan a'i agwedd e, ond beth am eich calon chi? Adnod 29 ymlaen. A mae Luc nawr te yn dweud i ddechrau, mae mewn cronfachau, brackets, a chydnabod cyfiawnder Duw a wnaeth yr holl bobl a glywodd a'r casglwyr trethu hefyd, oherwydd yr oeddent wedi derbyn bedydd Ioan. Ond troi heibio fwriad Duw ar ei cyfer am wnaeth y Phariseaid ac athrawon y gyfraith, oherwydd yr oeddent hwy wedi gwrthod cael ei bedyddio ganddo. Mae gennych chi ddau set o bobl fan hyn, rai sydd wedi cydnabod fod Duw yn gyfiawn ac wedi derbyn bedydd edifeirwch trwy Ioan Fedyddiwr, a mae'n ddiddorol, y rai sydd wedi derbyn hwnna, y rai sydd yn cael ei adnabod fel pechaduriaid a casgwyr trethu. Ond mae'n dweud am y criw arall, yr athrawon y gyfraith a y Phariseaid, oedden nhw wedi gwrthod bwriad Duw, iddyn nhw wedi farhau a chredu, a peidio cael ei bedyddio. A mae Iesu nawr yn dweud, wel, sut dwi'n mynd i gymharu? A gyda phwy byddwn ni'n cymharu y genhedlaeth yma, nawr te? Maen nhw fel plant. Dyna mae'n dweud, maen nhw fel plant. Maen nhw'n pathetic. Maen nhw fel plant, childish. Dyna mae'n dweud. A mae'n siarad yn benodol nawr at y rai sydd wedi gwrthod cael ei bedyddio. A mae'n defnyddio'r esiampl yma. Maen nhw fel plant sydd yn... Mae rhywun yn dweud nhw, reit, fi eisiau chi ganu can, a mae'n debyg bod nhw'n mynd i'r strydoedd pryd hynny, a bydden nhw yn canu caneuon. Falle i ni, os bydde rhywun, oedd hwn yn mynd trwy'n henni, falle rhywun yn yr ysgol, plant fel Hannah yn gwybod hyn, falle a Gwen,
Weithiau mae disgos yn dos yn yr ysgol, disgo ysgol, fel unwaith y tymor, unwaith y flwyddyn, a mae yna rai plant, maen nhw'n rhy cool i ddawnsio yn y disgo, maen nhw'n sefyll yn yr ochr. Siw bod chi'n cofio, fi'n cofio hwnna. So nhw'n dawnsio. Maen nhw'n rhy cool i ddawnsio. Wel, mae Iesu'n darlunio rhywbeth tebyg i hynny fan hyn. Mae'n dweud, wnaethon ni ganu'r ffliwt i chi, ond wnaethoch chi wrthod canu. Wnaethon ni alw chi i ddawnsio, a wnaethoch chi ddim dawnsio. Hynny yw, chi ddim wedi gwneud beth oedd ar gael i chi wneud, cymryd rhan. Fel plant wedi pwdu. Na, sa'n mynd i gymryd rhan yn hwnna. A dyna'r darlun mae Iesu'n rhoi fan hyn. Fel plant yn mynd mas i chwarae, rhywun yn dweud, na, sa'n mynd i chwarae gyda ti. Chi'n childish. Dyna agwedd calon y rhai sydd yn gweld yr hyn sydd ar gael gan yr arglwydd Iesu ac yn gwrthod cymryd rhan. Styfnigrwydd fel plant. Yn meddwl eu bod nhw'n gwybod yn well, yn meddwl bod nhw'n yn rhy dda mewn gwirionedd i gael ei bedyddio, i gael ei uniaethu gyda y pechaduriaid a'r casgwyr trethu. Gwai ni os ni'n meddwl bod ni'n rhy dda i gael ein uniaethu gyda pechaduriaid a'r casgwyr trethu. Gwai ni. Oherwydd, dyna pwy ydyn ni, pechaduriaid. Dyna pwy ydyn ni, pob un o'n ni rhai sydd angen ein glanhau. A dyma mae Iesu'n dweud fan hyn. Dwi'n cymharu chi gyda rai sydd yn blentynaidd, os ych chi'n rai sydd yn gwrthod Ioan Fedyddiwr. A mae'n dweud yn benodol yn ddiddorol fan hyn am Ioan Fedyddiwr ac am Iesu. Dau berson hollol wahanol, dau berson oedd yn ymddwyn yn wahanol. Sylwch, adnod 33 ymlaen, mae Ioan Fedyddiwr wedi dod, un nad yw'n bwyta bara nac yn yfed gwyn, so yn wahanol iddyn nhw mewn gwirionedd. Oedd Ioan Fedyddiwr, i ni wedi clywed yn do fe, yn ei hanes, yn quirky, newn ni weid. Oedd e'n wahanol. Ac amdano fe, beth maen nhw'n dweud, y mae cythrael ynddo. Wedyn, mae Mabedin yn dod, un sy'n bwyta ac yn yfed. Un sydd yn llawenhau gyda y pobl, yn dod fel priodfa, eto blwyddyn ffafr yr arglwydd, yn ymwneud gyda phobl ac yn gwledda gyda phobl. A be maen nhw'n dweud amdano fe? Dyma feddwyn glwth, cyfaill i gasgwyr trethu a phechaduriaid. Nes i ddarllen rwle mewn un commentary, you can't win with these people. A dyna beth yw e. Pwy sydd yn dod â neges edifeirwch, na nhw chwilio am esgus, am reswm i beidio a credu ar sail sut mae'r person, nid beth maen nhw'n dweud. Mae'n ddiddorol nag yw e. Fan hyn, oedd yr hyn oedd yr arglwydd Iesu yn cyflwyno iddyn nhw'n eto dod i'r deyrnas drwy edifeirwch ar un peth gyda Ioan Fedyddiwr, ond o'n nhw ddim eisiau clywed. Ydy ni fel yna yn rai sydd yn chwilio am esgusodion i beidio a derbyn? Falle bod ni'n nabod rhai fel yna, gweddiwch dros rhai fel yna. Os ych chi'n ymwybodol fod yna rai sydd yn chwilio am resymau i beidio credu. Ac yn ddiddorol mae Iesu'n gorffen gyda'r frawddeg yma, adnod 35, ac eto profir gan bawb o'i phlant fod doethineb Duw yn gywir. Ac eto, be mae'n dweud fan hyn yw, bydd pwy bynnag sydd yn ymddiried yn yr arglwydd yn profi bod hynny'n benderfyniad da, bod e'n wir, bod e'n gywir. Bydd y rai sydd ddim yn ffindo mas bod nhw wedi gwneud mistake. Newch chi ffindo mas. Mae chydig bach fel os byddwn ni'n gweithio chi, gan fod tomato yn ffrwyth, mae'n syniad da roi e mewn salad ffrwythau. Okay? Dychmygwch nawr bod chi'n derbyn hynny. Os ych chi'n credu bod fy noethineb i'n gywir, beth chi'n mynd i wneud? Wel, chi'n mynd i roi tomato mewn salad ffrwythau. A ffindo mas, sa'n gwybod beth yw'ch chi, sa'n wedi trial e, ond fi'n cymryd bod e ddim yn mynd i fod yn neis iawn. So does dim lot o ddoethineb da gyda fi os e. Mae noethineb i'n anghywir. Ond sut ych chi'n mynd i brofi fod doethineb Duw yn gywir? Wel, drwy ymddiried ynddo fe. Ac yn yr un ffordd, newch chi brofi bod eich doethineb chi ddim yn gywir a bod doethineb Duw yn gywir os ych chi'n gwrthod yr arglwydd hefyd, oherwydd byddwch chi'n ffindo'ch hunan mewn twll. Profir gan bawb o'i phlant fod doethineb Duw yn gywir, am ei bod nhw wedi ymddiried yn yr arglwydd. Nawn nhw brofi daioni sydd yn dod o hynny, wrth iddyn nhw ymddiried yn yr arglwydd. Profwch a gwelwch mai da yw yr arglwydd. Rhowch eich pwys ar yr arglwydd a newch chi weld
bod e'n gywir. Rhowch tomato mewn salad ffrwythau, a fi'n credu bydd e'n mistake, os fi'n onest. Ond gewch chi drial a gewch chi adael i fi wybod sut mae'n mynd. Ond mae'n bwysig ein bod ni yn profi, yn ymddiried ac yn profi mai da yw'r arglwydd. Felly, jyst i grynhoi, Iesu yw y Meseia. Ydyn ni'n credu hynny? Os oes gyda chi amheuon, ewch ar amheuon at yr arglwydd. Peidiwch â eistedd yn eich amheuon, ewch at yr arglwydd. Os dyn ni'n syrthio i amheuon eto, lle mae'r arglwydd yn ein pwyntio ni at y gair? At y gair. Mae'n defnyddio y gair ei hun mwyn goleio llyged Eseia. Mae'n ddiddorol nag yw, ni'n meddwl am hyn, mae'n rhaid fod e'n wir hyd yn oed am Ioan Fedyddiwr bod e wedi colli golwg o air Duw. Mae hyd yn oed rhywun fel Ioan Fedyddiwr yn gallu colli golwg ar air Duw. Achos yr unig beth mae'r arglwydd Iesu'n neud yw pwyntio fe at Eseia 61. Os yw yn bosib iddo fe wneud, mae'n bosib i ni i golli golwg, i anghofio gair Duw a beth mae'r arglwydd yn dweud wrthon ni. Gweddiwch y byddwn ni'n gyson yn y gair felly, fel bod e'n ffres i ni trwy'r amser. Mae Iesu yn pwyntio mas pa mor arbennig oedd gweinidogaeth Ioan. Oedd e'n rhagflaenydd, oedd yr arglwydd wedi cyflawni pethau mawr drwyddo fe. Nid bwriad Iesu yw bychanu Ioan. O gwbl. Mae hwnna'n ddiddorol, nag yw, mae'n rhoi anrhydedd bron. Eto, nid mae Ioan yw, ond trwy ras fod yr arglwydd wedi breintio Ioan yn y fath ffordd. Ac eto, cofiwch, mae'ch breintiau chi yn fwy na hyd yn oed breintiau Ioan Fedyddiwr. Achos oedd Ioan Fedyddiwr wedi gallu bedyddio Iesu a dweud dyma o'i'n Duw. Ond mae Iesu'n byw yn ein calonnau ni drwy ffydd. Mae hwnna'n fwy rhyfeddol, fwy syfrdanol na hyd yn oed beth oedd Ioan Fedyddiwr wedi profi. Mae ysbryd yr arglwydd Iesu yn byw yno ni. Na chi rhyfeddol yw hynny. Ac yn ola, chwiliwch eich calon, fel oedden ni'n dweud, a profwch fod doethineb Duw yn gywir wrth bwyso yn llwyr arno fe. Peidiwch â bod yn styfnig, peidiwch bod yn blentynnaidd a gwrthod ar sail, enghraifft yn fyna, y ffordd oedd Ioan Fedyddiwr yn ymddwyn neu yn edrych bod e'n wahanol iddyn nhw. Y cwestiwn mawr yw, nid ydych chi'n hoffi Ioan Fedyddiwr neu ddim, enghraifft, neu oedd e'n atgoffa fi o mae rai pobl yn dweud, wel, sa'i eisiau bod yn Gristion achos sa'i'n offi'r ffordd mae'r eglwys yn edrych, sa'i'n offi'r ffordd mae'r pethau allanol yn edrych. Ian, hang on, wyt ti'n bechadur? Wyt ti angen maddeiant drwy Iesu Grist? Wyt ti angen gwaredwr? Wyt ti eisiau bywyd tragwyddol? Na'r cwestiynau ofyn. P'un ti'n meddwl bod Ioan Fedyddiwr yn fel ti neu ddim, sim rili ots os e. Ydy'r neges yn wir? Ydy'r gair yn wir? Ni'n dechrau'n fyna bob tro. Gweddiwch y bydd yr arglwydd yn parhau i oleio ein meddyliau a'n calonnau ni, ei fwy ne. Amen.